tugira amahoro sangwa amahoro n'ubutungane ku mutima mwiza wacu wa Nyabunyegeri. Banyakubaho dusanzwe dusangiye kurongora umutima mwiza wacu wa Nyabunyegeri. Banyakubahwa abanyesha makuru mwaruteye iteka kuza gushigikira zino nkino zirimo zirabera hano ku mutima mwiza wacu wa Nyabunyegeri. Namwe banyakubahwa bene gihugu, namwe banyakubahwa abakinyi mwaje muva mu bucimbiri butandatu bugize umutumba wacu wa Nyabunyegeri. Mwese mu cubahiro ciwe tugira amahoro. Sangwa amahoro n'umupira mwiza umutumba wacu mwiza wa Nyabunyegeri. Muri rusange rero uyu munsi twaramuce tuza nk'abaserukira nk'abatwara intwaro hano ku mutumba mwiza wa Nyabunyegeri, kubashikiriza cangwe kubabwira intumbero y'izi nkino twatanguye hano ku mutumba wacu wa Nyabunyegeri, yaho twebwe abatware batanu umwe yafatiriwe yagiye mu rubanza, yaho twagiye turiyumvira ati ko tugiye mu gihe cici kandi mu cagihe kirimo n'ibihe vya politiki vy'imigambwe itandukanye, mbega twotegurira iki ugwaruka. Turaje hamwe rero ca turumva ko umupira ari wo wama uhuza aba canke bariye. Rero ca tubategurira rero natwe ihiganwa ry'umupira w'amaguru ca turishira mu bucimbiri bugize umutumba Nyabunyegeri, uko ari ubucimbiri butandatu. Rero ubu rero hari ekipe zitandatu, hariho ekipe y'abawigeze, gacasubira ekipe ya Nyabunyegeri, gacasubira ekipe Mukoranya ya mbere, gacasubira na ekipe Mukoranya ya kabiri, gacasubira ekipe ya Kidori ya mbere na ekipe ya Kidori ya kabiri. Rero iryo higanwa rero twaritanguye kuvejo, yaho abawigeze twahuye na Mukoranya ya mbere, hama abawigeze akaba ariho batahukanye inshinzi, bashinze igitego kimwe ku busa. Rero uyu munsi rero no tuje kuvuga rero iyi ntumbero kugira mumenye namwe nk'abagize ama ekipe yo mu bucimbiri muri izo nguvu zanyu muritanga, mumenye ati mbega timwe turitangira iki, iri higanwa rifise intumbero iyahe. Rero twaritije umuhinga ujanye n'inkino witwa Habyarimana Fidel, yarabiduteguriye arapanga ikirangamisi c'ukuntu muzogenda murakina, hanyuma tubiravye bishobora kuba ni inkino zizotwara amezi abiri, finali kazoba itariki 17 z'ukwezi k'umunani. Rero naho rero mubandanya rero mwitegurira iryo higanwa rizoza ryabahuza hano kuri kino kibuga. Mugabo rero nk'abatware twarongeye turavuga ati ruya gwaruka nabwo niko bakuruhuza gusa ngo biruke bakira umupira, atakantu ko kubashigikira muri izo nguvu zabo nabo barakoresha mu bucimbiri. Rero twaragiye hamwe baravuga ati tutegereza ku bwa mbere kubereka igikombe bamwe barakinira, barimo barahiganirwa hano ku mutumba wa Nyabunyegeri. Ngiki rero tukazogiha ekipe izobibaye iya mbere. Amashimwe. Nyuma yaho rero turavuga ati kino gikombe murazi ntimukigabagurana ngo mukibakwire, cyaba kamberope rero kivunjishwa, hanyuma namwe mugaca murabareka kamberope kuntu ariko kabacagirane kabakuri yashu mwabize muri ya mezi abiri muzoba murakina umupira hano ku mutumba wacu wa Nyabunyegeri. Rero twararavye abambere twaravuze ati tuzobaha agashiruka bute karushanyira abandi, mugabo byose navyo twabihaye umuriyoni n'inusu. Gaturaba rero muri nusu gaturaba kuntu tugaburira uwa mbere, hanyuma n'uwa kabiri n'uwa gatatu n'uwa kane n'uwa gatanu, mbese n'uwa gatandatu nawene yumve ko nawene yakinye, kuko twababwiye ko ari urukino rwo kuduhuza kugira ntitwabe twa ngo muri ya munyepolitike w'umugambwe uyu
canke uriya muntu afise ivyiyumviro ibi ngo dutandukanywe na vya vyiyumviro. Oya, umupira rero waje kuduhuza ivyo twari duhitiyemwo, twongere tube bamwe kugira n'ibindi bikorwa bitwimirije imbere tuzobijemwo twese, ivyiyumviro ari bimwe, atanjyane zirimo gwaruka, atanjyane ziri ku mutumba nkuko n'ibindi mwabikoze, atanjyane zibonekeje. Rero twoca turangiza tubashimira ukuntu bwa mbere mwokubaha amategeko komite yanyu yabatoreye, barayabahaye mu bucimbiri, mwese murayafise, muyagendere. Kigira kabiri tukongera tukabwira komite nayo nibijejwe, nayone izozira bumviriza mu bibazo muzoba muri bishikiriza, vyumvirize kandi yongere bitorere umuti, idahengamiye agacimbiraka cangwe kariya, mwese babakinishe kurunganywe rumwe badahengamiye agacimbiraka cangwe kariya. Nivyo rero muri rusange rero tubashimiye, tubakeza mwese ko muri migwi 6 tubifuriza inshinzi, mugabo muhiganwe mudahezanyayo ngo mukoreshe inguvu ejo canke ryahejo bisange hariho wavunitse biturutse kukinana agashavu cankwe akazikira. Mukine mwumva ko mwese muri bene mutumba bagize umutumba wacu wa Nyabunyegeri. Tukarangiza rero twifuriza urukino rwiza. Uyu munsi haza gukina Nyabunyegeri, agacimbiri Nyabunyegeri kaza guhura na Kidori ya mbere. Muri rusange tubifuriza urukino rwiza, mukine mwese mwumva ko muri bene umugabo umwe. Tukarangiza tuvuga ati tugira amahoro.
Mabwiye mudugara kucyangwa kajepfo mwamari ko marabizo none muramubibona ga Iko hariyo bari kucyangwa abashefu
seperti dari jajan wamenga ni kibambazi wamenga hajya umwitegereye muri pare kibabiyana
Tsinda. Ilato kwa kumkulitito. Iuta. Kuma murafera musonga. Tuzoguma bagimirire bashabe kuri impande y'uruzoma bakuye amabuye atatu bashabaje umuriro. Bajabuye. Abaho munama n'abagabo mu ntibika. Umugabo hagiye gusiga garongi. Acubanga n'ingene. Ada bahumba. Oya basira. Uwo bicayo.
Jako frania kaga. Pequena balão. Itu ngau yo bahonyola. Maja kumusanga.
none kimwe cyanditse bazi
잘한노. 잘하면 나
Unaona kabisa watu wakushika kana maka bwagumye bwiyogeza ndabona hajya banditse ku bitabo weza kwiheza amatora cabo y'abakuru y'umutumba uzova ucuba gutora umunani ukwatandatu n'ukumunani ukwatandatu ntabwo z'ukumunani muca muza gutora abashimira rero ukuntu mwifashe neza baza bicaye hajya werefa urajya kijya gizi zibona rindi ale kibuga ni kirekire bahu wachofu kwenye rupune rusohoke nimero 7 rupune
Ibugurure ngaho kugira muri kariya mwiki. Mugurure ngaho onyena, umurongo aba onye bagiye hariya. Kadogo nimujye inyuma ngo ntabona. Nemo hagati aho. Inyuma ngo ntabona.
mwongeye kwinjira mukuru. Chama kupana ali. Makuka urabona raro yahari yaje.
Nani?
Senga neza bashimye neza. Yavuga imbere kura we. Amera vyabaye twatsinze. Wabonye? Wabonye hariya idori ya mbere ya kanga ya mbere.